Selamat datang di channel Cah Talun. Kali ini kami ingin mereview beberapa konverter VGA yang telah kami beli dikarenakan monitor kami masih monitor yang hanya ada port VGA-nya saja. Dan ini adalah konverter yang pernah saya beli. Yang pertama, ini DVI ke VGA. Lalu ini ada HDMI ke VGA. Ini ada Type C ke VGA. Kemudian ini ada RCA atau AV ke VGA. Dan ini dari HDMI, input HDMI ke VGA juga. Intinya dikarenakan monitor cuman ada port VGA. Langsung dari awal kita akan menjelaskan tentang ini. Kabel DVI ke VGA, dan DVI ini ada dua macam ya sekarang. DVI yang portnya 24 plus 5 seperti ini. Ini 3 kali 8 lalu ditambah 5. Nih. Seperti yang di belakang PC kali ini, kita lihat. Gak ada flashnya. Kita lihat port PC-nya. Nah ini, di port yang ini, VGA saya ini, ada 3 kali 8 port DVI, lalu ditambah 5. 1, 2, 3, 4, dan yang satu ini menyamping. Portnya sesuai ini. Nah, itu ada port yang menyamping atau horizontal ya. Port yang menyamping. Dan bentuk DVI yang lainnya, ini agar tidak salah beli, portnya seperti ini. 24 ditambah 1. ditambah 1. Kalau ini 24 ditambah 5 atau yang terkenal dengan DVI-D. Dan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Pause dulu. Jadi kami lanjutkan. DVI portnya ada yang seperti ini, dan juga ada yang seperti ini. Dan kita coba pasang untuk ini yang langsung seperti ini ya, tanpa ada kabel dan seperti apa di sini, tanpa kabel, tanpa power. Jadi langsung dari DVI ke VGA. Kita pasang ke VGA dulu. Diselendi HP ini. Langsung pegang. Enggak ada asisten nih. Udah. Saya taruh di sini dulu. Ya. Ini ada potnya, kita masukkan dulu. Kita kencangkan.
ada. Jadi sudah terpasang seperti ini. Jadi inputnya dari sini, inputnya dari DVI menuju ke VGA. Kita tancapkan. Ya, kita rapatkan. Untuk praktek begini saja nggak apa-apa. Kita cek apakah muncul di monitor. Ini dia tampilannya. Tuh, kok pink ya? Mungkin kurang rapat. Jadi ini tampilan DVI ke VGA. Oh, terlihat warna pink. Coba kita rapatkan lagi. Oh, jatuh kan. Dan ini ketika setelah dirapatkan sudah tidak pink lagi ya. Tampilannya pun normal. Oh, ya, resolusinya sepertinya agak berubah menjadi lebih kecil memang. Nah, ini dia tampilan jika kita pasang port DVI ke VGA. Jadi seperti ini. Kita lanjut ke konverter berikutnya. Ini dari HDMI ke VGA. Jadi ini juga memakai kabel HDMI, lalu dipasang ini. Taruh dulu. Ya. Seperti ini. Jadi ini kita tancapkan ke input HDMI. Nah, ini input HDMI dan output VGA. Jadi ini yang kita tancapkan ke monitor. Nah, saya beli ini kurang beruntung. Tapi dengan ini kami mengetahui bahwasanya monitor kami tidak kuat atau tidak mampu dengan resolusi yang besar. Karena di situ tercatat out of range. Sama halnya jika memakai ini ketika memakai STB itu hasilnya awalnya out of range. Nah, saya katakan ini tidak rusak dikarenakan sama dengan ini. Cuman bedanya jika kita pakai ini, itu resolusinya bisa kita kurangi. Yang sebelumnya 1080p, kalau ini tanpa resolusi jadi langsung 1080p. Jadi monitornya tidak mampu dengan ini. Jadi kami tidak menyalahkan penjual, tetapi memang karena monitor kami yang saya nilai nggak mampu. Dikarenakan ini kalau resolusi 90p seperti ini, itu nanti di monitor nggak muncul.
Tetapi jika kita kecilkan resolusinya menjadi 740, 740 atau 20, 740 ya, itu baru bisa. Kalau 1080 itu gambarnya gak mampu, tapi di sound, di suara itu bisa keluar. Jadi memang karena layarnya yang gak mampu, monitornya yang perlu upgrade. Kita lanjut berikutnya, sesuai urutannya ini. Ya. Kalau ini adalah itu dari HP menuju VGA. Jadi kita bisa menampilkan layar HP kita jika memang HP-nya mumpuni. Dari tampilan HP bisa masuk ke layar monitor. Ya, kita praktekkan nanti aja. Kemudian yang berikutnya ini. Ini adalah dari HDMI, input HDMI, kemudian keluar ke VGA. Praktek yang mana dulu ya? Yang ini aja dulu. Coba langsung tanpa kita matikan komputer, langsung kita cabut saja VGA-nya. Ini kita cabut. Bismillahirrahmanirrahim. Yang cabut itunya juga. Ya, kami letakkan dulu. Ini sudah tercabut. Ganti kita pasang ini ke VGA. Kita rapatkan terlebih dahulu. Ya. Ya, perlu dirapatkan ya. Lalu coba kita langsung tancapkan ini HDMI ke port HDMI-nya. Bismillahirrahmanirrahim. HDMI sudah menancap. Apakah muncul di layar? Dan ini benar muncul. Tapi kok seperti ini ya? Mungkin karena tidak dimatikan terlebih dahulu tadi. Kursornya. Oh, ini kursornya muncul. Oh ya. Ini sudah ada kursornya. Dan normal, biasanya memang normal. Oh. Nah, jadi dari HDMI kemudian menuju VGA dengan kabel VGA ini itu bisa. Tapi jika kita pakai ini HDMI langsung ke VGA dengan konverter seperti ini, ternyata nggak muncul. Saya belum berani mengatakan ini rusak karena tadi out of range. Mungkin kalau yang seperti ini itu ada pengurangan resolusi mungkin. Tapi itu cuman dugaan saja. Di lebih amannya kalau beli
dari HDMI ke VGA itu yang ada kabel dan adaptornya sepertinya. Ada. Ini bisa. Berikutnya kita praktekkan yang ini. Dari monitor yang tampil seperti itu, kita sambungkan ke HP kita. Di ini langsung saya cabut saja. Sudah saya cabut. Nanti akan kita pasangkan ini ke VGA, konverter yang C to VGA. Ini saya beli yang seperti ini agar juga bisa pakai mouse dan juga bisa dicas, sambil dicas HP-nya melalui ini, dan juga bisa pakai mouse di sini. Ini juga bisa disambungkan ke yang lebih banyak agar bisa dipakai keyboard juga. Kita sambungkan terlebih dahulu. Kita letakkan. Ya, sudah terpasang. Ini kabelnya. Nah, yang akan saya praktekkan di sini adalah HP yang saya pakai ngerekam. Jadi ini layarnya yang telah mati. Kita pasangkan ini ke HP. Apa yang terjadi dengan keadaan menyala seperti ini? Sambungan terputus dari kenapa ya terputus? Mungkin DeX-nya menyala. Oh, DeX-nya enggak nyala.